chehˇ taˍ ve, co co taiˍ taiˍ htaiˍ hk'awꞈ ve bon ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ. Yawˇ ve laꞈ sheh g'a uiˍ jaˇ, ngaˬ hpu g'a vaꞈ kuiˬ, daꞈ jaˇ ve k'aꞈ caˇ kuiˬ lo sheh k'ai laˇ ve, naˬ ve gawˬ ve mehˆ g'uiˇ yaˇ ve maˇ cawˬ kuiˬ, naˬ ve hkui sheh laꞈ sheh htawˇ k'awꞈ daꞈ la peuˬ. Naˬ ve venˇbaˆ htawˇ vaˇ meuˇ aꞈ kehˉ hpuˇ peuˬ. Naˬ ve nyi ma awˬ suhˍ k'awꞈ paˍ la peuˬ. Daꞈ kehˬ jaˇ ve venˇ awˬ lawn ngaˬ g'a shiˍ taˍ ve, oˇ kaˬ lo ngaˬ ve Jawˇmawˇ Hkriꞈ chehˇ taˍ ve, ngaˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ yawˇ gu taˍ peuˬ. Chi awˬ g'uiˬ baˬ ve chehˇ kuiˬ ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. Hkui htehˇ mehˆ cuˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ k'awꞈ cawˬ. Ha lehˬ ha k'a liˇ hkawˇ hk'a chiˇ mvuh chehˇ tuˬ yoˬ. Mvuhˇ naw yehˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ daꞈ tuˬ yoˬ. Daꞈ kehˬ ve chaw hui geh teˇ geh g'a chehˇ yoˬ. Naˬ ve gawˬ ve mehˆ g'uiˇ yaˇ ve maˇ cawˬ kuiˬ, ngaˬ ve hkui sheh laꞈ sheh htawˇ k'awꞈ daꞈ la peuˬ. Ngaˬ ve venˇbaˆ htawˇ vaˇ meuˇ aꞈ kehˉ hpuˇ peuˬ. Ngaˬ ve nyi ma awˬ suhˍ k'awꞈ paˍ la peuˬ. Teˇ ceuˬ le le pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve pa taw ngaˬ hui 2026 hk'awꞈ ve ha pa hkawꞈ maˬ teˇ maˬ awˬ lawn peu teˇ shiˉ shiˉ nyi bon lawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui yaꞈ nyi bon yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui online awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, teˇ geh g'a mawˬ daꞈ leh G'uiˬsha ve bon g'a chiˇ mvuh tuˬ ve pa taw, teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha ve hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ ca awˬ kaꞈ cawˬ ve pa taw, online hk'aw lo chehˇ taˍ ve teˇ hpaˍ kaꞈ hkaoˍmonˇ ha pehˉ meuˇ g'uiˬ htaꞈ hk'a dehꞈ gu taˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ ve geh teˇ geh haꞈ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ shiˍ laˇ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ a ciˉ cawˬ maˇ ve pa taw, teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ te k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui aˉ nyi htaˇ iˉ kaˆ tuˬ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ 24 g'aˇ htaꞈ iˉ kaˆ tuˬ peuˬ ve laꞈ maꞈ piˇ leh laꞈ sheh caˉ piˇ leh, bon lawˬ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ca taw aˉ nyi htaˇ iˉ kaˆ tuˬ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ bon te chaw g'uˇ suhˍ lo tawˇ huˉ laˇ sheˍ le. Awˬ lawn peu chaw g'uˇ suhˍ huˉ leh chaw moˍ lonˉ a mehˆ hpfuhˇ mawˬ sheˍ naˉ peuˬ htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui k'aw jaw hpawˇ k'awꞈ hpfuhˆ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˆ la leh aˉ nyi iˉ kaˆ tuˬ a teˇ hk'a peuˬ tawˆ la, chaw g'uˇ suhˍ tawˇ huˉ la a laˬ. Hk'a peuˬ 24 g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ meh g'a leh g'a piˇ ne. Loꞈ la. Piˇ a leh laꞈ k'awꞈ caˉ piˇ. A paˍ lehˉ hk'e le te huˉ a la k'aꞈ hpehꞈ leh, oˇ paˆ hawˉ k'aˉ paˍ teˇ naˇ heˆ oˇ hpehˇ chaweh lo leh yaˇ. Oˇ paˆ k'ai, paˆ saˆ te g'a, paˆ saˆ te g'a. Awˬ hawˉ ceh kuˬ a leh, teˇ pawˆ teˇ, awˬ na k'awꞈ te chehˇ k'o maw leh le. Ngaˬ hui chi cawˇ k'o htaˇ, Caˬ maˍ ziˇ hpawˇ awˬ meh g'aw leh nawˬ hui ve oˇ ve iˉ kaˆ tuˬ ve laꞈ maꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ te leh laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ tuˬ yoˬ. Peuˬ k'o, tawˇ yaw leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Peuˬ k'o awˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve awˬ ngaˬ te laˇ tuˬ yoˬ le. Awˬ lawn peuˬ, ngaˬ hui yaˇ paˍ teˇ hpaˍ ve awˬ meh htaꞈ g'aw laˇ tuˬ ve yoˬ le. Hk'a peu-eˬ maˇ g'aw leh awˬ meh ceh g'aw ve le. Maoˍ Noˉaꞈ, a maˇ gaˬ laˇ sheˍ le. Maoˍ Yawˇlaˇhanˍ, Maoˍ Htehˇ Lenˇ aˬ, Yeˬ Yawˇ baˬ, John Wesley, Maoˍ Teˇ Taˇ Henˇ, Dawˬ Na Tehˉ, Dawˬ Na Uiˍ Haˉ, Maˆ Yiˍ Yiˍ Mawˬ, Maˆ Moˉ Laˬ, Maˆ Na G'aˆ, Meˇ Tanˇ Sinˇ Cho, Myaˇ Paˉ Ceh Seˍ, Na Daꞈ Suiˆ, Yonˇ Laˇ Yaꞈ Uˇ, Maˇ Moˍ Hkanˇ, Meˍ Ruˇ Taˆ, Eˍ Naˍ Moˇ, Na Suˍ Moeˇ, Na Tehˉ, Maˇ Na Tehˉ, Na Shehˉ, Na Diˍ, Sawˉ Meˍ Laˆ, Dawˬ Na Hpu, Maˇ gaˬ la, Noˉaꞈ maˇ gaˬ la, Noˉaꞈ gaˬ la-oˬ leh naˍ, Maoˍ Noˉaꞈ maˇ gaˬ la shiˍ la le. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi lehˬ, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pon ha lehˬ tuˬ, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ awˬ pon ha lehˬ tuˬ hpehꞈ ve leuˉ leh, G'uiˬsha kaꞈ ha lehˬ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ a shu yawˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ tehꞈ hkanˍ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, iˉ kaˆ hkanˍ tuˬ peuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ le leuˉ leh ngaˬ hui chi awˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ leh ceh tiˉ ngaˬ hui g'a caˉ daꞈ ve maˇ heˆ leh, awˬ kaˍ awˬ nu yonˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ kaˍ leh lo a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e le, hk'aˬ hk'e te leh a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ ve le k'oˆ ve htaꞈ leuˉ leh hpeuꞈ maw g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ leuˉ leh awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ nawꞈ maˇ la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ awˬ bon shiˉ naꞈ piˇ sheˍ le. Ngaˬ hui ciˇ cehˬ yaˇ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ sheˍ ve yoˬ le. Chi awˬ iˉ kaˆ tuˬ ve teˇ meuˍ peuˬ k'o, ciˇ cehˬ yaˇ awˬ suhˉ k'o ngaˬ hui Puˍ uˉ caꞈ uiˍ, Dawˬ Eˇ laˆ, Shaˍ ma Dawˬ Shehˆ Euˉ leh yawˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve Uˉ Awˇ Behˇ leh Dawˬ Eˍstaˍ le, Uˉ Liˇsha leh Dawˬ Diˉ seˍ hui teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ g'uˇ suhˍ lo tawˆ la laˇ sheˍ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo teˇ geh awˬ chawˇ paˇ muiˬ leh, teˇ geh kanˉ te k'ai tuˬ ve ciˇ cehˬ yaˇ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ k'o ponˬ laˬ htaˇ k'a cuˇ a kaꞈ awˬ meh maˇ keu a sheˍ leh le. Teˇ hpaˍ k'o, ciˇ cawˬ pa ve liꞈ yuˬ laˇ leh laˬ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Dawˬ Eˇ laˆ k'o, oˇ ve maˍ daꞈ pa Uˉ Liˇsha, Liˇsha yaw laˇ. Haˉ tawˆ la maˍ daꞈ pa haˉ tawˆ la. Cawˬ ve suhˍ cawˬ teˇ geh huˉ a leh cawˬ kaꞈ ngaˬ hui ceˇ cawˇ k'awꞈ htaˇ tawˇ yaw leh, Tawˇ yaw laˇ peuˬ k'o, laꞈ k'awꞈ caˉ la tuˬ naˉ peuˬ k'o, ngaˬ kaꞈ laˬ leh nawˬ hui teˇ g'aˇ le laꞈ k'awꞈ caˉ la tuˬ yoˬ. Peuˬ htaˇ bon lawˬ chiˇ aꞈ tuˬ yoˬ le. G'uiˬsha ve bon htaꞈ k'awꞈ caˉ leh chiˇ mvuh ve yoˬ le. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve lehˬ, leuˉ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ co caˇ leh te k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hk'aw lo chaw maˇ la ve lehˬ, ngaˬ hui nyi ma uiˍ tuˬ mvuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve maˇ heˆ leh, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ga daꞈ ve maˇ k'oˆ, leuˉ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te k'ai g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve htaꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ le. Leuˉ leh ngaˬ hui ceˇ caoˬ yaˇ hpehꞈ la peuˬ ve htaꞈ pa taw, ceˇ caoˬ awˬ hk'aw lo g'a pfuhˇ taˆ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Ceˇ caoˬ yaˇ teˇ g'aˇ g'a te ve teˇ chi pun teˇ pun keu ve htaꞈ taˍ leh, leuˉ leh ngaˬ hui ceˇ caoˬ yaˇ chawˇ chawˇ ga daꞈ ve awˬ hk'aw lo, chaw suh chaw naˬ ga ve maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui bon te hkehˉ te ve awˬ hk'aw lo le, mehˆ hpfuhˇ tawˆ maw la ve maˇ k'oˆ le, leuˉ leh ngaˬ hui nyi ma dawˇ haˍ jaˇ ve, tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui k'ai leh hpu taˇ shiˉ taˇ ga piˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ co caˇ leh te k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ceˇ caoˬ awˬ hk'aw lo tiˉ k'o, yehˬ teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw suh ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui teˇ yehˬ ve ngaˇ hinˉ te leh a shu yawˇ nyi ma cawˬ ve hk'e le, tanˇ piˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui chaw teh taˍ ve pa taw, ngaˬ hui ceˇ caoˬ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve yoˬ law k'o, yehˬ g'oꞈ teˇ maˬ hpehꞈ la ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui ceˇ caoˬ awˬ hk'aw lo teh taˍ ve kanˉ awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh pfuhˇ taˆ leh, teˇ g'aˇ loˍ ve teˇ g'aˇ ga daꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve tehꞈ, ceˇ caoˬ yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ tan laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ le. K'awꞈ jawˬ paˇ hpu laˇ sheˍ le teˇ geh, ngaˬ hui co ha yaꞈ k'aw toˇ chawˇ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ awˬ pon teˇ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ veuˬ. Awˬ bon jaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yawˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ kuˬ yuˬ leuˆ yuˬ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, aˉ nyi htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ leh iˉ kaˆ tuˬ peuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ leh teˇ geh hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ lo chehˇ leh venˇ hk'aw lo gaˬ la peuˬ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw teˇ geh pawˇ daꞈ leh awˬ chawˇ te tuˬ awˬ pon ceˇ caoˬ pa loꞈ la taˍ ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ laꞈ k'awꞈ caˉ leh g'a haꞈ yuˬ taˍ peuˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh co ha yaꞈ k'aw toˇ chawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ ha lehˬ htaˇ teˇ geh ha lehˬ k'ai tuˬ yoˬ. Haˍ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o teˇ geh laꞈ sheh caˉ daꞈ leh ga daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh nyi ma cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la ve leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo te k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve pa taw, teˇ yehˬ le le teˇ g'aˇ le le geh G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. Awˬ moˍ chi geh teˇ geh g'a pawˇ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui kaꞈ awˬ to teˇ to awˬ hk'aw lo ve awˬ hk'eun teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ teˇ g'aˇ awˬ pon kaꞈ a yeˇ uiˍ leh, ngaˬ teˇ g'aˇ awˬ pon kaꞈ kanˉ cawˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ taˍ leh, a shu yawˇ yonˍ taˍ ve htaꞈ yeˬ la tuˬ te jawˬ te shawˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui nyi ma hawˍ daꞈ leh teˇ geh te k'ai leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Chaw kaꞈ maˇ leh maˇ shuˍ daꞈ ve yoˬ k'oˆ htawˇ, na g'a daꞈ leh haꞈ yuˬ daꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le geh cawˬ tcuh laˇ leh, ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve henˇ ve jawˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve yehˬ taˍ k'a taˍ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ chawˇ muiˬ daꞈ ve leh, Hkriꞈ yaˇ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ yehˬ le teˇ g'aˇ le htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ hk'a biˇ k'awꞈ cawˬ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ le le ve awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Awˬ bon jaˇ ve yoˬ. A shu yawˇ meuˇ kuiˬ lo k'awꞈ meuˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a bon lawˬ kuiˬ ve awˬ ti teˇ hpaˍ k'awꞈ shiˍ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw chi teˇ pawˆ bon lawˬ ve lehˬ, pawehˇ cawˬ caˇ ve bon lawˬ ve peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve Shaˍ ma na shiˉ bon ve yehˬ hpehꞈ ve venˇ suhˉ lo cawˬ taˍ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo, shiˉ k'aw ji awˬ tan ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a bon lawˬ ve te k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Ceˇ cawˬ committee awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui shiˉ loꞈ shehˆ chehˇ ve leh ngaˬ hui shiˉ loꞈ hk'a peˍ yanˇ k'oˆ chehˇ ve, nawehˇ nawˇ cehˇ inˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, chaw paˉ hpawˇ ve teˇ moˍ mvuhˇ kaˬ lo k'ai leh bon lawˬ laˇ tuˬ awˬ pon, bon ca lawˬ laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Bon hkawˇ maˍ ve awˬ hk'aw lo Shaˍ ma Noˉ raˬ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Laˬ tuˬ ve shiˉ peuˬ nyiˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ awˇ naˍ riˍ ve awˬ yanˇ k'o, ngaˬ hui suhˍ nawˬ hkanˇ leh bawˬ hkoˆ leh bawˬ hkoˆ venˇ suhˉ lo chehˇ ve teˇ hpaˍ, ngaˬ hui uˉ htoˇ miˇ mawˬ ve yehˬ hk'aw lo yehˬ k'a bon lawˬ ve leh yaˇ ehˉ awˬ meh meh piˇ ve bon lawˬ ve teˇ pawˆ tiˉ cawˬ taˍ ve yoˬ le. Chi pa taw mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ awˇ naˍ riˍ hpehꞈ ve yoˬ. Bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ ve ngaˬ hui ceˇ cawˬ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve shaˍ ma na shiˉ bon hpehꞈ ve yoˬ. Shiˉ peuˬ shehˆ nyi mvuhˇ hpeuꞈ, shiˉ luˬ shehˆ leh venˇ suhˉ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, ngaˬ hui venˇ suhˉ lo chehˇ ve uˉ Hpiˇliˆ ve aˉ hk'aw lo mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ awˇ naˍ riˍ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ awˇ naˍ riˍ hkawehˇ, mvuhˇ hpeuꞈ awˇ naˍ riˍ hkawehˇ htaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shiˉ luˬ shehˆ leh venˇ suhˉ chehˇ ve teˇ moˍ, uˉ Hpiˇliˆ ve yehˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ awˇ naˍ riˍ hkawehˇ ngaˬ awˬ to sheh k'ai tuˬ yoˬ. Shiˉ peuˬ shehˆ nyi mvuhˇ hpeuꞈ shiˉ luˬ hk'aˇ piˍ a piˇ dawˬ stehˉ laˬ yuˬ ve aˉ hk'aw lo mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ ngaˇ naˍ riˍ hpehꞈ ve yoˬ. Mehˆ meuˇ maˇ na shiˍ htaˇ ngaˇ naˍ riˍ hpehꞈ ve yoˬ. Shaˍ ma Kiˬ Kiˬ Htuˇ bon hkawˇ maˍ ve hk'aw lo sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Shiˉ peuˬ shehˆ nyi mvuhˇ hpeuꞈ suhˍ nawˬ hkanˇ lehˬ, suhˍ nawˬ hkanˇ bawˬ hkoˆ awˬ hk'aw lo uˉ caˍ g'aˆ ve aˉ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ le. Uˉ caˍ g'aˆ ve aˉ hk'aw lo bon hkawˇ maˍ ve hk'aw lo shaˍ ma nuˉ raˬ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Shiˉ peuˬ awˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ, shiˉ peuˬ awˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ ngaˬ hui Eˍ yaˍ teˇ taw lo, Eˍ yaˍ hkaˇ teˇ taw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui uˉ Yuˇdaꞈ ve aˉ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Shaˍ ma Iˉsaˍreˍlaˆ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Uˉ Yuˇdaꞈ ve aˉ hk'aw lo shaˍ ma Iˉsaˍreˍlaˆ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Eˍ yaˍ hk'aw lo chehˇ ve g'uiˬ htaˇ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le dawˇ nawˇ taˍ sheˍ mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, nawˬ htaꞈ lo chehˇ ve teˇ hpaˍ uˉ caˍ hpeuꞈ ve aˉ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ to sheh k'ai tuˬ yoˬ le. Nawˬ htaꞈ awˬ hk'aˬ nyiˇ yehˬ maˇ cawˬ le. Chehˇ a ve teˇ hpaˍ k'o hk'aw hk'oˆ awˬ pa k'awꞈ te chehˇ k'ai ve le. Yaꞈ hk'aˇ hkehˉ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve awˬ pa keu chehˇ ve teˇ hpaˍ mvuhˇ hpeuꞈ uˉ caˍ hpeuꞈ ve yehˬ k'a bon lawˬ kuiˬ awˬ lawn teˇ g'aˇ le k'awꞈ gaˬ la piˇ sheˍ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Shiˉ peuˬ awˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ ngaˬ hui suhˍ nawˬ hkanˇ, suhˍ nawˬ hkanˇ, bawˬ hkoˆ suhˍ nawˬ hkanˇ ve teˇ hpaˍ uˉ yawˇ naˆ ve aˉ hk'aw lo le, mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ awˇ naˍ riˍ bon lawˬ ve cawˬ ve chaw. Shiˉ peuˬ awˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ, mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ awˇ naˍ riˍ le bon hkawˇ maˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shaˍ ma na shiˉ bon sheh k'ai laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ bon lawˬ kuiˬ awˬ tiˉ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui yehˬ k'a bon lawˬ ve te gaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ teˇ hpaˍ leuˆ yuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shiˉ peuˬ teˇ nyi a te leh shiˉ nyi hk'a gaˬ hk'aˬ ve teˇ nyi maˇ k'oˆ te hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, teˇ g'aˇ le htaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ hui suh teˇ nyi tiˉ k'o k'oˆ a ve oˇ ve, yaˇ ehˉ awˬ paw nyi aˉ hk'aw bon lawˬ htaˇ teˇ pawˆ tiˉ chiˇ aꞈ yoˬ laˇ, chaw chiˇ aꞈ laˇ. Aˉ hk'aw ceh te yoˬ laˇ. Aˉ hk'aw lo ceh te tuˬ yoˬ le. Chaw uˉ teˇ mvuhˇ htuˇ miˇ moˍ ve yehˬ k'a hk'aw hpehꞈ ve yoˬ. Leh ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ laˬ tuˬ ve shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi mvuhˇ shawˉ k'awˇ naˍ riˍ ve awˬ yanˇ te leh ngaˬ hui chaw bon yehˬ hk'aw lo ngaˬ hui ceˇ tuˬ nehˬ ve Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ htaˍ naˆ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ pawˇ naꞈ leh bon lawˬ ve te tuˬ ve cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui mvuhˇ shawˉ hiˉ naˍ riˍ hkawehˇ gaˬ k'o, ca shiˍ la tuˬ yoˬ le. Shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi ngaˬ hui ceˇ tuˬ nehˬ ve Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ htaˍ naˆ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ bon lawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw te tuˬ cawˬ ve, chi ve awˬ pon yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hiˉ naˍ riˍ hkawehˇ k'o kaˇ ca shiˍ la tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le k'o, G'uiˬsha bon naꞈ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui gaˬ la taˍ ve chaw mawˬ hk'a peu-eˬ teˇ geh tu leh RBC uiˍ la mvuh la piˇ k'oˆ ve mawˇ htuꞈ htaꞈ teˇ geh tu leh k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ceuˇ cawˬ hkawˇ yehˬ awˬ moˍ teˇ pawˆ teˇ hkawˇ yehˬ k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh uiˍ la peuˬ ve chaw hpehꞈ leh, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˆ uiˍ ve awˬ ka naˆ ehˉ 13. maˇ hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇ miˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ k'ai laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ miˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. A menˬ. Do, ni, do, so, mi, do, mi, fa, so, do, ni, do. Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ haꞈ ve a tuˬ uiˍ jaˇ. Yawˇ haꞈ pehnˇ ve chi daꞈ kehˬ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ hk'oˆ ngaˬ bon yawˇ hk'a suh ve, Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ haꞈ ve a tuˬ uiˍ jaˇ. Yawˇ haꞈ ve teˇ ceuˬ jaˇ lawˬ. Yawˇ ve awˬ suhˍ laˇ htaꞈ hk'oˆ lo yaˇ laˇ, ngaˬ ve baˆ htaꞈ tcuh kehˬ la peuˬ yaˇ. Ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve, ngaˬ hk'e venˇbaˆ yaˇ htaꞈ yawˇ haꞈ. Nyi ma hpu ve kehˬ ve hk'a biˇ cawˬ ve, ngaˬ k'oˆ laˇ htaꞈ hk'oˆ lo hk'a suh ve, Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ haꞈ ve a tuˬ uiˍ jaˇ. Yawˇ haꞈ pehnˇ ve uiˍ jaˇ lawˬ. Yawˇ ve awˬ suhˍ laˇ htaꞈ hk'oˆ lo yaˇ laˇ, ngaˬ ve baˆ htaꞈ tcuh kehˬ la peuˬ yaˇ. A htoꞈ ma taw yawˇ ngaˬ htaꞈ haꞈ ve naˍ, ca k'o maˇ peuˬ yawˇ haꞈ pehnˇ ve, ngaˬ ve co ha ma g'a suh tuˬ awˬ pon, ngaˬ k'oˆ laˇ htaꞈ hk'oˆ yawˇ hk'a suh ve, Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ haꞈ ve a tuˬ uiˍ jaˇ. Yawˇ haꞈ pehnˇ ve uiˍ jaˇ lawˬ. Yawˇ ve awˬ suhˍ laˇ htaꞈ hk'oˆ lo yaˇ laˇ, ngaˬ ve baˆ htaꞈ tcuh kehˬ la peuˬ yaˇ. Ngaˬ hui chaw mawˬ lonˉ Liꞈ hpu teˇ g'aˇ teˇ taw g'aw hk'awꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon, k'aˉ mvuh liꞈ naˍ baꞈ 410, 410 htaiˍ hk'awꞈ ve. Heh puiˉ hk'aw lo Moˉseˍ vuiˬ htaꞈ chiˇ taˆ-e ve hk'e, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu htawˇ chiˇ taˆ-e ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu tiˍ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Yaˇ hpu htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw lehˬ, suhˉ jehˬ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ. Maˇ yonˍ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu tiꞈ ve awˬ meh htaꞈ maˇ yonˍ ve htaꞈ pa taw, chi beuꞈ kaꞈ suhˉ taˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ peuˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ haiˬ htaꞈ te ve chaw lehˬ, awˬ g'euˆ htaꞈ nyi bawˬ leh, yawˇ te ve teˇ hpaˍ maˇ g'a tawˆ la tuˬ, awˬ g'euˆ ba kuiˬ lo yawˇ maˇ laˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te ve chaw lehˬ, yawˇ te ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ cuˇ leh te ve tehꞈ tawˆ la tuˬ, awˬ g'euˆ geh yawˇ laˬ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ 14 te leh 21 hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ pon yuˬ laˬ taˍ ve taˇ tuˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve Liꞈ hpu taw htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui taˇ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9, ka naˉ ehˉ 6 te leh 7. A ciˉ ceh tiˉ sheˍ ve chaw lehˬ, a ciˉ ceh tiˉ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Maˇ chaweh sheˍ ve chaw lehˬ, maˇ chaweh g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ ve nyi ma hk'aw dawˇ taˍ ve hk'e tanˇ piˇ-oˆ. Dawˇ haˍ leh te ve maˇ k'oˆ, g'a te ve htaꞈ pa taw te ve maˇ k'oˆ, taˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ lawn k'o, ha lehˬ ha k'a tanˇ piˇ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui taˇ tuˬ shaw k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, liꞈ laˬ yeˇ k'ai taˍ ve yaˇ miˇ awˬ moˍ hkawˇ yehˬ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Mi fa so hk'a. Kaˍlaˍniˆ hk'aw k'o lo ngaˬ chi nyi htaˇ, laꞈ ka teˇ maˇ htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ. Oˇ kaˬ lo Yeˍsuˆ mehˆ g'uiˬ yaˇ leh, ngaˬ po hk'a ve chehˇ kuiˬ yoˬ. Kaˍlaˍniˆ chi nyi htaˇ, g'a kaˇ teˇ maˇ htaˇ ngaˬ g'a mawˬ. Oˇ kaˬ lo Yeˍsuˆ mehˆ g'uiˬ yaˇ leh, ngaˬ po hk'a ve chehˇ kuiˬ yoˬ. Kaˍlaˍniˆ lo yaˇ laˇ ve awˬ suhˍ awˬ g'euˆ hpehꞈ leh ngaˬ hui po baˬ. Naˬ hoꞈ kuiˬ chehˇ ve mvuhˇ hpeuꞈ yaˇ k'o, yawˇ ve a shaꞈ veuꞈ hk'aw peuˬ. Chaw yaˇ tawˇ tuˬ laˇ kaꞈ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ taˍ laˇ peuˬ. Daꞈ kehˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ, nawˬ leh ngaˬ awˬ pon sheˍ peuˬ, sheˍ peuˬ. Venˇbaˆ hk'aw cawˬ taˍ chehˇ ve chaw hui htaꞈ, ngaˬ hui pa Yeˍsuˆ a shaꞈ taˍ laˇ peuˬ. Shu cawˬ leh cawˬ ciˇ yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ g'a hkanˍ peuˬ. Taˇ tuˬ chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ nyiˇ hkawˇ chi htaꞈ k'a ve awˬ hk'aw lo teˇ geh tuˬ leh hk'a chiˇ mvuh sheˍ. Bon uiˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve mvuhˇ naw ma k'aw jaw hk'oˆ lo chehˇ taˍ leh, miˬguiˬ yaˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nyi haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ, mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo chehˇ tcuh gaˇ leh, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ te hpanˍ taˍ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ loˍ ve caˇ dawˬ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ leh k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ toˇ kuiˬ yeˬ kuiˬ teˇ kaˬ le hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve pa taw leh, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ nawˬ ve k'aw jaw meuˇ suhˍ lo ngaˬ hui laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ nawˬ htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo, teˇ chi pun teˇ pun nawˬ ve mawˇ hpehꞈ ve, nawˬ htaꞈ k'awꞈ taˇ hk'awꞈ taˍ paˍ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ, ngaˬ hui geh lo dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh yuˬ taˍ la ve taˇ laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ htawˇ shaw hpoˆ taˍ peuˬ ve yoˬ. Taˇ laꞈ shawˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ daꞈ kehˬ tcuh laˇ leh, nawˬ ve mvuhˇmiˬ kanˉ awˬ pon k'awꞈ caˉ leh yuˬ e la tuˬ awˬ pon leh, ngaˬ hui geh lo cawˬ taˍ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ to nyi ma co ha hk'a peuˬ htawˇ, nawˬ htaꞈ ceh tiˉ chi aꞈ chi taˇ puiˉ g'a ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ lo k'awꞈ caˉ leh cawˬ chehˇ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, taˇ laꞈ shawˍ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve meh htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ a ve awˬ hk'aw lo taˇ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Yaꞈ nyi awˬ pon teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a na yuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu taw lehˬ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ ehˉ 17 hpehꞈ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ ehˉ 17 hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o, yawˇ lehˬ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ. Awˬ piˍ teˇ hpaˍ mehˉ k'ai peuˬ leh hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ. Teˇ geh ngaˬ hui G'uiˬsha geh lo bon lawˬ-a veuˬ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ te hpanˍ leh, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo awˬ bon naꞈ laˇ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ meuˇ awˬ meuˇ peuˬ k'ai chehˇ ve yoˬ. Daꞈ ve cawˬ ve hk'e maˇ daꞈ ve haiˬ ve kaꞈ peh jaˇ htawˇ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ G'uiˬsha vawˆ tiꞈ taˍ laˇ leh, mvuhˇ kaˆ ve teˇ yanˇ, haw chiˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ te taˉ leh, mvuhˇ nyi teˇ yanˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ gu laˇ chehˇ ve k'awꞈ g'a hpehꞈ ve awˬ pon, awˬ bon uiˍ jaˇ te ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ lehˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw, ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ, teˇ tcuhˉ peuˬ teˇ tcuhˉ, teˇ jaw peuˬ teˇ jaw hk'a dehꞈ g'a hpanˍ ponˬ taˉ peuˬ ve hk'e, ha pa hkawꞈ maˬ teˇ maˬ ve awˉ lawˉ peu teˇ shiˉ ha pa suhˉ suhˍ nyi awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le lehˬ, nawˬ ve bon k'aw jaw lo, nawˬ ve aˉ g'uiˬ ha meh g'uˇ suhˍ lo chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha naꞈ laˇ taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ g'aw chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon, aꞈ kehˉ leuˉ lehˬ G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ na hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ geh lo ngaˬ hui jiˇ laˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ meh g'uˇ suhˍ jiˇ laˬ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo cawˬ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ ha k'aˉ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui bon lawˬ tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ kaꞈ na yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, haꞈ yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ha pa hkawꞈ maˬ teˇ maˬ ve lawˉ peu teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ hk'aw lo haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ taw awˬ taꞈ maˇ shuˍ daꞈ, chehˇ kuiˬ maˇ shuˍ daꞈ, a shaꞈ teꞈ ve nyi ma taꞈ hk'aˇ htaꞈ taˍ leh teˇ ceuˬ le le kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ htawˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ awˬ viˉ awˬ nyi deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ yanˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, a shu yawˇ ve a loˍ, a shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ lawn teˇ hpaˍ te leh, venˇbaˆ maˇ jaˇ htawˇ, G'uiˬsha nawˬ lehˬ teˇ pawˆ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo hpehˇ baˬ laˇ ve, maˇ haꞈ yuˬ laˇ ve maˇ heˆ leh, ngaˬ hui ve venˇbaˆ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve hk'a biˇ teh taˍ laˇ ve hk'e le, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'a suh chehˇ ve ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ nawˬ lo ve teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, ngaˬ hui ve venˇbaˆ awˬ hk'aw lo htehꞈ hk'awꞈ taˇ laˇ ve awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve Jawˇmawˇ pawehˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'awꞈ haꞈ yuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, ngaˬ hui nyi ma gu chehˇ ve yoˬ. Nawˬ htawˇ ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ gu laˇ leh, maˍ laˇ tuˬ ve bon hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Bon hkawˇ a maˍ laˇ tuˬ ve leh g'a haꞈ yuˬ tuˬ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ te ve yoˬ. Yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo chehˇ taˍ ve mvuhˇ awˬ hk'aw lo chehˇ leh ngaˬ hui geh teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve a paˍ miˇ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ G'uiˬsha shiˍ-a ve yoˬ. G'uiˬsha mawˬ-a ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ, G'uiˬsha te tcuh laˇ ve uiˍ ve e ve kanˉ teˇ hpaˍ, bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ hpaˍ, a suˉ yaꞈ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ teˇ nyi pon teˇ nyi a shaꞈ teꞈ leh g'a te caˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le leh, meuꞈ vaˇ paˍ teˇ hpaˍ ve law k'o kaꞈ, meuꞈ ti vaˇ ti awˬ pon awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ ve law k'o kaꞈ, cuˇ yiˍ maˇ yiˍ ca hpehꞈ tuˬ awˬ pon ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ, a dehꞈ awˬ hk'aˇ g'a gu taˇ leh g'a te taˇ peuˬ ve teˇ ceuˬ le le awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ G'uiˬsha-oˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ kaꞈ, nawˬ geh lo jiˆ laˬ chehˇ htaˇ, nawˬ geh lo k'awꞈ lawˬ hkawˉ tuˬ ve, chiˇ aꞈ tuˬ ve, heuˆ gaˇ ve bon lawˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ kaꞈ maˇ yuˬ laˬ g'a ve bon lawˬ hkawˇ kaꞈ, G'uiˬsha na g'a laˇ ve hk'e le maˇ lawˬ gaˬ tuˬ ve law k'o kaꞈ, ha k'aˉ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh, teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ ceuˬ nawˬ k'awꞈ caˇ leh awˬ bon na laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi awˬ meh htaꞈ yuˬ veu laˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh lo chiˇ aꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve a paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon bon lawˬ gaˇ ve yoˬ. Yaˇ miˇ meˍ zeˍ oˇ teˇ g'aˇ maˇ chehˇ sha hpehꞈ chehˇ ve g'a shiˍ ve yoˬ. Yawˇ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ g'aˇ nuˇ leh naˍ, ngaˬ hui maˇ shiˍ g'a htawˇ, G'uiˬsha mawˬ-a ve yoˬ. Nawˬ ha k'aˉ la tuˬ awˬ pon lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aw lo naˬ hkuiˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ ve naˆ tsuhˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh a naˍ hk'a dehꞈ caˇ mawˬ leh, caˉ daꞈ ve naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ k'awꞈ gu ve awˬ hk'aw lo hkeh laˬ naiˬ laˬ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ cawˬ la leh, chehˇ sha ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ ve naˬ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh, awˬ bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, bon hkawˇ lo chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ Iˉshaˍ teˇ g'aˇ yoˬ law k'o kaꞈ, yaꞈ nyi yawˇ maˇ chehˇ sha hpehꞈ chehˇ ve tehꞈ kaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yawˇ htawˇ kaꞈ aˬ htoꞈ ma te leh na ve leh na, awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo G'uiˬsha ve ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve laꞈ sheh htawˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo g'aˇ nuˇ kuiˬ kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ leh, yawˇ na chehˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ haˆ haˆ hkehˇ la na la tuˬ awˬ pon, hk'a dehꞈ zuhꞈ mehˍ leh hk'a dehꞈ caˇ gaˬ dawˬ gaˬ awˬ hkui cawˬ ve hk'e le, naˆ tsuhˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha kanˇ paˆ chehˇ piˇ leh nawˬ ve yaˇ paˍ Iˉshaˍ teˇ g'aˇ haˆ haˆ k'awꞈ hkehˇ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui hk'a peu-eˬ yawˇ ve awˬ meh htaꞈ kuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ teˇ geh chehˇ leh yawˇ geh teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ miˇ Dawˇ Meˍriˍ teˇ g'aˇ kaꞈ, yaꞈ nyi a shaꞈ 32 hk'awꞈ biˇ la peuˬ ve pon, yawˇ ve paw nyi paw haˉ yawˇ geh teˇ geh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. 32 hk'awꞈ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ, yawˇ ve shehˍ hpaˇ geh teˇ geh g'a chehˇ ve, yawˇ ve yaˇ paˍ geh teˇ geh g'a chehˇ ve, yehˬ k'a hk'a dehꞈ hpehꞈ leh laˬ tuˬ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ k'o, kanˉ te kaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ hk'a dehꞈ shaˆ taˍ ve awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. 32 hk'awꞈ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha ve bon hawˉ lo yawˇ a shaꞈ g'a te ve bon chiˇ mvuh ve hk'e le, laˬ tuˬ ve 33 hk'awꞈ ve hkui piˍ teˇ piˍ le le g'a k'ai tuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve yaˇ miˇ geh teˇ geh G'uiˬsha a shaꞈ teꞈ laˇ sheˍ. Yawˇ loˍ ve cuˇ yiˍ dawˇ hk'aˇ, yawˇ loˍ ve chehˇ a cawˬ sha ve awˬ bon, yehˬ k'a kaˉ hk'a dehꞈ te g'a ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha hk'a dehꞈ k'awꞈ caˇ leh piˇ ve hk'e le, neˇ nyi hk'awꞈ chi teˇ g'aˇ 33 hk'awꞈ biˇ ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha-oˬ, yaˇ miˇ Meˍriˍ awˬ hk'oˆ awˬ bon naꞈ piˇ leh, yawˇ dawˇ law taˍ ve kanˉ hk'aˇ kaꞈ, yawˇ chiˇ aꞈ ve, yawˇ dawˇ cawˇ jaˇ ve yawˇ hk'e le, G'uiˬsha kaꞈ yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ ve hk'e le, yawˇ ve kanˉ kaꞈ a siˍ piˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh, caˬ kuiˬ g'aꞈ kuiˬ to kuiˬ yeˬ kuiˬ yaˇ paˍ ehˉ liꞈ henˇ kuiˬ awˬ hk'oˆ teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, oˇ ve hk'a shuˍ yaˇ paˍ Shehˇ ve daꞈ awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi a shaꞈ 7 hk'awꞈ biˇ la peuˬ ve yoˬ. Yaˇ paˍ Shehˇ ve daꞈ awˬ pa awˬ e nyi g'a geh chehˇ leh maˍ piˇ chehˇ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ mehˇ htaˇ mehˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˍ piˇ ve hk'aw uiˍ la chehˇ ve, cuˇ yehˬ lo k'ai leh liꞈ g'a henˇ chehˇ ve, yawˇ uiˍ la chehˇ ve teˇ nyi le le 7 hk'awꞈ biˇ la peuˬ ve law. Awˬ pa awˬ e nyi g'a kaꞈ ha lehˬ jaˇ, G'uiˬsha kaꞈ ha lehˬ jaˇ ve hk'e le, awˬ puˍ awˬ pi kaꞈ ha lehˬ jaˇ, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ kaꞈ ha lehˬ jaˇ ve yaˇ paˍ Shehˇ ve daꞈ 7 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ te leh laˬ tuˬ ve 8 hk'awꞈ biˇ tuˬ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ teˇ nyi le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la piˇ, daꞈ la piˇ, shiˍ la puiˉ la piˇ leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ kaꞈ daꞈ ve hk'e le, G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ nyi ma cawˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yawˇ ve paw nyi paw haˉ awˬ pon teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaˇ paˍ Kaoˇ Myiˇ Zawˬ awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yawˇ htaꞈ G'uiˬsha piˇ taˍ ve cuˇ yiˍ maˇ yiˍ hk'a biˇ biˇ maˇ heˆ leh htawˇ kaꞈ, yawˇ shiˍ yawˇ puiˉ taˍ ve yawˇ nyi ma pfuhˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, Taiwan mvuhˇmiˬ lo k'ai leh yawˇ kanˉ ca te tuˬ awˬ pon, oˇ kaˬ lo awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ chi maˇ hpawnˬ chehˇ taˍ ve yawˇ htaꞈ kuˬ piˇ ve awˬ pon, yawˇ k'ai tuˬ nyi ma gu chehˇ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve 13 nyi k'o yawˇ Yangon lo k'ai leh visa g'a shaˆ tuˬ ve htaꞈ taˍ leh, g'a caˉ daꞈ g'a k'aw daꞈ tuˬ ve teˇ ceuˬ le le yaˇ paˍ Kaoˇ Myiˇ Zawˬ geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ piˇ ve pa taw, yawˇ dawˇ law taˍ ve aꞈ kehˉ leh G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'oˆ dawˇ law laˇ leh, chehˇ sha cawˬ sha leh hk'a dehꞈ k'ai g'a laˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, Taiwan lo hk'a dehꞈ tawˆ e g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, loˍ ve hpfuhˇ shiˉ mawˇ jeˬ visa shaˆ ve law k'o kaꞈ shiˍ piˍ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, yaˇ paˍ geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve yawˇ ve awˬ e, yawˇ ve awˬ puˍ awˬ pi teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ awˬ pon dawˇ law jaˇ ve htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha na yuˬ laˇ leh haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha geh lo awˬ bon g'a taˍ ve deˇ deˇ yoˬ. Teˇ shiˉ kaꞈ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, a shaꞈ teꞈ ve teˇ nyi le le awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, teˇ yanˇ le le awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, nawˬ te taˍ ve yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ yeˬ tcuh laˇ ve, hpehꞈ la chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ laiˉ ceuˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh g'aˇ va leh, hk'a dehꞈ tawˍ naꞈ k'ai tcuh laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ yehˬ le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh haꞈ shaˉ laˇ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi biˇ tuˬ lawˇ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve law. Awˬ paˇ awˬ keu hpehꞈ la chehˇ ve awˬ lawn laiˉ law lehˬ, ngaˬ hui ve yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ ngaˬ hui ve yehˬ k'a htaꞈ paˇ e piˇ lawˬ tuˬ ve, hiˆ hiˆ naˇ naˇ hpehꞈ piˇ lawˬ tuˬ ve, nyi ma cawˇ ve daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ yehˬ le le k'awꞈ caˇ leh hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Paˍ cawˬ ma teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a henˇ taˇ peuˬ. Yaˇ paˍ miˇ teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ chi teˇ k'oꞈ maˇ kehˬ awˬ. Awˬ ngaˇ g'aˇ cawˬ a laˇ k'o, yehˬ k'a teˇ hpaˍ, yehˬ shehˍ ma yehˬ shehˍ hpaˇ awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ dawˇ haˍ tuˬ tehꞈ g'a hkiˉ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha lehˬ, cawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo loˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ, loˍ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ kanˉ te leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve pa taw, daꞈ tuˬ ve teˇ ca na awˬ hk'aw lo hoˆ naˬ hpehꞈ la tuˬ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ve awˬ co-e kaꞈ liꞈ mehˆ htaˇ mehˆ hk'a dehꞈ cuˇ yiˍ pehˍ piˇ g'a tuˬ, cuˇ yiˍ henˇ g'a lawꞈ lawꞈ ve awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo, bon lawˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo, hpu shi kaꞈ hk'a dehꞈ ga piˇ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ leh yehˬ k'a awˬ pa awˬ e teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ k'awꞈ caˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpaˍ yehˬ k'a teˇ hpaˍ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ chehˇ ve g'a hpuˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ, ngaˬ hui ve awˬ maˇ paˍ, ngaˬ hui ve awˬ hawehˍ paˍ teˇ hpaˍ hpaˍ, ngaˬ hui ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpaˍ chaw hkawˇ maˇ na puiˉ, maˇ maˍ sha leh maˇ na yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi yaꞈ k'aw g'a yaꞈ k'ai chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ le le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ G'uiˬsha maˇ ga laˇ k'o maˇ hpehꞈ awˬ lawn. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, htawnˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve kaꞈ G'uiˬsha mawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, yaꞈ k'aw g'a yaꞈ k'ai chehˇ leh a shu yawˇ ve a loˍ te chehˇ ve kaꞈ G'uiˬsha shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ yawˇ awˬ pon bon lawˬ piˇ chehˇ ve yoˬ. A shu yawˇ ve awˬ yanˇ maˇ leh htaˇ, G'uiˬsha hkawˇ nawˉ leh awˬ pa awˬ e chaw mawˇ chaw kehˉ maˍ piˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ puiˉ g'a ve, yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, htawnˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, chehˇ sha cawˬ sha piˇ, nyi ma kaꞈ dawˇ sha ha leh ve cawˬ piˇ, cehˬ cehˬ nuˇ nuˇ g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ piˇ la leh, htawnˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaꞈ nyi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ bon lawˬ ve chiˇ mvuh ve, bon hkawˇ na ve tanˇ ve luˬ ve teˇ hpaˍ g'a te chehˇ ve pa taw, teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ leh, loꞈ e ve teˇ nyi cawˬ ve hk'e le k'awꞈ tawˆ la tuˬ ve teˇ nyi hk'a gaˬ, teˇ g'aˇ le hk'oˆ k'awꞈ caˇ leh haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ la chehˇ ve lehˬ, gawˬ ve nehˆ ve awˬ lawn htaꞈ te leh chaw yaˇ htaꞈ chehˇ haꞈ piˇ lawˬ ve laiˉ g'aˇ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Tcuhˍ yehˇ na ve, nuˇ g'uiˬ sho ve, awˬ hpfuhˇ k'o na ve, awˬ to haw chiˆ haw na ve, chaw mawˇ teˇ hpaˍ hkui tcuhˉ na ve, hkui caˆ na ve teˇ hpaˍ, teˇ hpaˍ hpaˍ liˇ hpehˇ naˬ awˬ hpfuhˇ maˇ hehnˇ jaˇ ve pa taw leh, g'a pfuhˇ g'a taˆ chehˇ ve a naˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ a laˇ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ, nawˬ haꞈ k'aˇ laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha nyi mawˬ laˇ leh, hpehꞈ la ve a naˬ htaꞈ hk'a dehꞈ pfuhˇ taˆ leh hkanˍ g'aˇ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ pa taw leh ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, nawˬ geh lo chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha gu na-e laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Bon kanˉ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw mvuhˇ nyi teˇ yanˇ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ hpaˍ, laˬ hoꞈ e kaˇ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ htaꞈ taˍ leh nehˬ suh iˉ htaꞈ taˍ leh, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve bon oˉ bon naˬ teˇ hpaˍ hk'a tiꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ htaꞈ piˇ laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ a shu yawˇ chehˇ kuiˬ yehˇ chehˇ leh, hk'a dehꞈ chiˇ aꞈ leh te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, loˍ ve bon e cuˇ yiˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ chehˇ a cawˬ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ nawˬ k'awꞈ caˇ leh piˇ laˇ leh, bon kanˉ shiˉ kanˉ gu taˍ ve kanˉ suhˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, nawˬ haꞈ yuˬ leh awˬ bon na laˇ sheˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ lehˬ haiˬ jaˇ, haˍ jaˇ ve kaꞈ g'a k'oˆ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui awˬ pon dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve maˇ heˆ. Mvuhˇ lawˬ miˬ lawˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui ca k'awꞈ dawˇ nyi k'o, a shu kaꞈ nyi ma maˇ sha, nyi ma maˇ ha leh, nyi ma zuhˆ ve ceh tiˉ yoˬ. Ngaˬ hui teˇ chiˉ kaꞈ te ponˬ maˇ g'a ve, a hkaw-anˬ kanˇ paˆ maˇ cawˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi dawˇ haˍ gaˇ chehˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ, leuˉ leh kaꞈ laiˉ ceuˬ ve awˬ lawn htaꞈ te leh g'a hpaw g'a jiˇ chehˇ ve, teˇ nyi teˇ nyi chaw g'a suh chehˇ ve, G'uiˬsha mawˬ ve pa taw bon lawˬ ve ceh tiˉ te g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ leh, daꞈ ve mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ leuˉ leh kaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve mvuhˇmiˬ k'awꞈ hpehꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ teˇ chiˉ tiˉ tiˉ lehˬ, taˇ vaˇ taˇ hkuiˇ mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ te leh chaw hk'awˇ chaw naˆ tiˉ pehˍ ve caˬ caˬ haiˬ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo, taˇ vaˇ kaꞈ chehˇ maˇ mehˍ leh mvuhˇ hpeuꞈ kaꞈ zuhꞈ maˇ mehˍ ve awˬ nyi awˬ haˉ chi teˇ hpaˍ g'a hpuˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ maˇ mawˬ pawehˇ maˇ te laˇ leh, nawˬ ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ceh tiˉ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ha dehꞈ ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ k'awꞈ caˇ leh ngaˬ hui chiˇ aꞈ laˇ ve htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ leh awˬ bon na laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw suhˉ hpehꞈ la peuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, a nyi htaˇ iˉ kaˆ hk'a dehꞈ kaꞈ tuˬ peuˬ ve geh teˇ geh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ paˇ loꞈ la peuˬ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ kaꞈ, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a haꞈ yuˬ leh g'a chiˇ aꞈ taˉ peuˬ. Teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ ve awˬ ceˇ awˬ meh htaꞈ G'uiˬsha tawˆ taˍ piˇ leh, laˬ tuˬ ve awˬ nyi awˬ yanˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, bon kanˉ shiˉ kanˉ chaw liˇ vaˇ liˇ ve kanˉ, teˇ geh nyi ma laꞈ sheh caˇ leh k'awꞈ caˇ leh chiˇ aꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, kanˉ te k'ai a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˇ leh awˬ bon na laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve chaw mawˇ chaw kehˉ aꞈ paˍ piˇ laiˉ g'aˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo cawˬ chehˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo chehˇ leh bon yehˬ maˇ la gaˬ ve kaꞈ, 10 yehˬ hk'e cawˬ chehˇ ve yoˬ. Chaw mawˇ teˇ g'aˇ le le ve aˉ hk'aw lo chehˇ leh yaꞈ nyi online htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui geh bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha maˇ kuˬ hk'awꞈ laˇ sheˍ ve awˬ nyi awˬ haˉ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aw lo nyi ma awˬ g'aˇ yuˬ leh, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi yaˇ paˍ yaˇ miˇ ca caˍ ca taw laˇ ve, haꞈ shaˉ laˇ ve, awˬ ceˬ tiˉ laˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ leh chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ hk'aw lo ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, teˇ hpaˍ hpaˍ bon yehˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la taˍ ve yoˬ. k'ai puiˉ laˬ puiˉ ve nyi ma G'uiˬsha awˬ hk'aw lo tu jaˇ ve chaw mawˇ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ teˇ pawˆ ngaˬ hui gaˬ la chehˇ htaˇ, G'uiˬsha naꞈ laˇ ve awˬ bon htaꞈ cuˇ leh tanˇ kuiˬ tanˇ cawˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ teˇ maˬ peuˬ teˇ law hk'a g'awˬ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo taˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Awˬ moˍ teˇ moˍ pon teˇ moˍ kaꞈ G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve awˬ lawn htaꞈ te leh kaꞈ k'a chiˇ mvuh k'ai taˍ peuˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve hk'a biˇ cawˬ ve hk'e le, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˆ laˬ leh gawˬ leh ve awˬ bon awˬ hkui htaꞈ g'a leh, yaꞈ nyi g'a kaˇ ve bon hkawˇ htaꞈ pa taw leh, a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo leuˉ leh kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la g'a ve, G'uiˬsha ve a pa mi teˇ g'aˇ le hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ te leh shawˉ teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, teˇ shiˉ peuˬ teˇ shiˉ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ ve awˬ yanˇ, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo cheˇ taˍ la leh uˉ peunˍ laˇ, a shaꞈ laꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai leh awˬ bon naꞈ laˇ tehꞈ, hkawˉ k'ai taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ maˇ biˇ law cawˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ ceh tiˉ peu ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve yoˬ, Pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Ngaˬ hui bon hkawˇ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ sheˍ htaˇ, gaˬ la taˍ ve chaw mawˇ G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ hpawnˬ hpoˆ chiˇ mvuh tuˬ ve naˍ baꞈ 194 maˬ. Naˍ baꞈ 194 maˬ ngaˬ nyi ma hk'aˬ ma k'awꞈ daꞈ laˇ yawˇ ve awˬ pfuhˆ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ hk'a peu-eˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ceˇ cawˬ shaˍ lonˉ geh teˇ caˉ maˍ laˇ ve bon hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ leh teˇ caˉ tiˉ jawˇmawˇ pawehˇ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ leh chiˇ mvuh sheˍ. Chaw awˬ suhˉ aˉ nyi iˉ kaˆ tuˬ peuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ geh teˇ geh iˉ kaˆ tuˬ ve kaꞈ maw la-oˬ leh, a shu yawˇ hk'aw yawˇ kaꞈ piˍ-oˬ naˍ dawˇ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw awˬ suhˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ tuˬ gu taˍ ve yoˬ. Vuiˬ teˇ ceuˬ awˬ guiˬ k'oˉ hk'aˬ nyiˇ pawˆ hoꞈ kaꞈ hoꞈ, vuiˬ ceh tiˉ yoˬ le. Hk'aˬ nyiˇ pawˆ hoꞈ kaꞈ hoꞈ, vuiˬ lehˬ vuiˬ ceh tiˉ yoˬ. Yawˬ ehˉ ve guiˬ k'oˉ aꞈ, veˬ awˬ hk'aw leh hk'aˬ ma hoˆ kaꞈ hoˆ, awˬ yanˇ gaˬ k'o awˬ hk'aw leh veˬ ve taˇ heꞈ tawˆ la ve yoˬ. Yawˬ ehˉ hpehꞈ k'ai maˇ g'a. Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chi, mawˬ g'a ve awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ hoꞈ ha teˇ maˬ pa k'ai ve aꞈ kehˉ, awˬ to awˬ hk'aw lo maˇ heˆ k'o nyi ma leh co ha awˬ hk'aw lo pa k'ai leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve, oˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ ve k'o awˬ hk'aw leh, ပုန်းတလုံး ဘဝမှ လိပ်ပြာဘဝသို့ le, peuˬ meuˍ ehˉ ceh k'oˆ la nyi maˇ la hoꞈ le, peuˬ meuˍ ehˉ teˇ hkeh chi awˬ buˬ lonˉ k'aˍ hpehꞈ la ve, maˇ heˆ k'o sha ma yawˇ teˇ yawˇ awˬ yawˇ teˇ yawˇ chi awˬ yeˬ yeˬ a laˇ leh sha ma yawˇ maˇ hpehꞈ, yawˇ chi awˬ sha maˇ cehˬ awˬ cehˬ hpehꞈ k'ai ve, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ yehˇ g'a ve jeꞈ nehˆ teˇ diˬ chi awˬ hk'aw leh, jeˬ mvuhˇ hk'oˆ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh hk'aw gaˬ k'o awˬ hk'aw leh, k'awˍ laˬ k'oˆ ehˉ laˇ, jeˬ mvuhˇ hk'oˆ ehˉ laˇ, maˇ heˆ k'o iˉ kaˆ naˬ taoˍ laˇ, maˇ heˆ k'o iˉ kaˆ jeˬ iˉ kaˆ keu tuˬ ve mvuhˇ hk'oˆ laˇ, teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ k'ai ve, awˉ lawˉ peu htaˇ ve aꞈ maˇ shuˍ shuˍ te leh awˬ hoꞈ ha pa k'ai ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ k'oˆ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ, awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ hoꞈ ha lehˬ pa maˇ g'a naˉ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve awˬ hk'aw hpawˇ ve awˬ hoꞈ ha teˇ maˬ chi awˬ hk'a peu-eˬ pa k'ai leh awˬ suhˉ hpehꞈ k'ai ve, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai ve 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 5, 17 ngaˬ hui hk'a peu-eˬ g'a ve, hk'e te leh chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ k'o awˬ piˍ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai peuˬ leh awˬ suhˉ hpehꞈ la ve k'o, လူမည်သည်ကား ခရစ်တော်၌ ရှိလျှင် ဟောင်းသောအရာတို့သည် ပျောက်သွားပြီးမှ ခပ်သိမ်းသောအရာသည် အသစ်ဖြစ်၏။ Awˬ suhˉ tiˉ hpehꞈ la ve, awˬ piˍ mehˉ ve awˬ suhˉ tiˉ hpehꞈ la ve, chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma mehˉ leh aˬ htoꞈ ma ve chi awˬ suhˉ hpehꞈ la ve le. Hpehꞈ la ve awˬ suhˉ oˇ ve chi awˬ k'awꞈ piˍ puiˉ ve laˇ k'oˆ k'o, maˇ heˆ awˬ k'oˆ ve awˬ lawn chi, ngaˬ leuˆ yuˬ taˍ ve awˬ lawn awˇ ngaˇ maˬ cawˬ ve htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ lawn peuˬ ve teˇ maˬ lehˬ, chaw teˇ g'aˇ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ-a k'o, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ hoꞈ ha maˇ heˆ leh, awˬ hk'aw hpawˇ ve ngaˬ hui ve nyi ma co ha teˇ maˬ hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ k'o, ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve phone teˇ hpaˍ chi model aˉ-oˬ ve, yawˇ ve software teˇ hpaˍ, yawˇ hk'aw lo cawˬ ve application teˇ hpaˍ kanˉ hk'a dehꞈ te maˇ g'a laˇ k'o, hk'a peu-eˬ htaꞈ format chaˇ baˬ piˇ-a. Hk'a peu-eˬ shiˆ baˬ piˇ-a. Bon hk'awꞈ nawˉ k'o OS le, operating system awˬ suhˉ k'awꞈ keu piˇ-a k'o, oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Phone tiˉ k'o awˬ piˍ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw keu-a ve application awˬ suhˉ teˇ hpaˍ chi awˬ ponˬ laˬ htaˇ ve aꞈ kehˉ maˇ shuˍ shuˍ ve hk'aw lo yawˇ kanˉ awˬ suhˉ k'awꞈ te k'ai g'a ve chi ngaˬ hui phone yehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Iˉ shiˍ hko te ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, awˬ k'aˉ caˉ ve, awˬ hteuꞈ cehˬ htaꞈ g'euꞈ chehˇ-a leh jeˇ hkuˇ-a leh heuˆ gaˇ ve teˇ maˬ caˉ leh nehˉ piˇ-a k'o, awˬ cehˬ lonˉ teˇ cehˬ k'oˆ ve chi awˬ shiˍ chi awˬ nyi maˇ caˉ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve, awˬ hkuiˉ peuˬ ve awˬ geu tiˉ k'o awˬ piˍ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ htaꞈ hpawˇ lo nawꞈ la ve awˬ k'aˉ leh awˬ shiˍ teˇ hpaˍ chi awˬ ngaˬ hui caˉ ve awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la ve, oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ hoꞈ ha teˇ hpaˍ maˇ pa g'a kaꞈ, nyi ma taˍ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ leh ngaˬ hui ve co ha hpawˇ chi awˬ hk'a leh hk'a peu-eˬ pa k'ai ve, Liꞈ hpu hk'aw lo nyi k'o, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ciˍ yanˍ tuˬ ve, tiˇ pehˍ tuˬ ve, fawˉ mehˍ tuˬ ve, htawnˍ hk'aw lo hpeh keu tuˬ ve teˇ yawˇ nyi ma hk'aw cawˬ ve, teˇ kaˬ le le htawˇ hk'aˬ shaˍ hk'a leh yuˬ leh oˇ Daˍmaˍsehˆ venˇ lo k'ai leh ca ciˇ yaꞈ te ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ hpuˇ daꞈ leh yawˇ nyi ma k'awꞈ pa htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Hkriꞈ yaˇ tiˇ pehˍ ha k'oˆ ve chaw chi awˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon bon hkawˇ maˍ ve chaw k'awꞈ hpehꞈ la ve, chi pa taw hteˇ k'ai chehˇ ve chaw teˇ pawˆ tiˉ k'awꞈ hpfuhˆ a leh teˇ pawˆ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ hpfuhˆ k'oꞈ e ve hk'e le naˉ, 180 degree yehˇ ve le, ka naˉ mehˆ shiˍ paˍ k'o le, k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi pa k'ai ve, nyi ma kaꞈ pa e ve, taˇ heꞈ kaꞈ hk'a peu-eˬ pa k'ai ve, chi Pawˇluꞈ maˇ heˆ laˇ, chi Hkriꞈ yaˇ ciˍ yanˍ paˍ maˇ heˆ laˇ tehꞈ g'a k'oˆ htaˇ hk'a gaˬ gaˬ yawˇ ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ chi awˬ pa k'ai ve lehˬ, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve pa taw yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ hpehꞈ ve k'o, chaw awˬ piˍ ve ponˬ laˬ htaˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ te hk'aˇ dawˇ hk'aˇ kanˉ hk'aˇ maˇ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nyi ma awˬ suhˉ, dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo g'a gaˬ ve mehˍ. Chi hk'e htaˇ hehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ k'oˆ ve awˬ heˆ teˇ maˬ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ laˇ k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ laˇ ve, oˇ ve htaꞈ g'a cuˇ ve yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 2:20 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh htaˇ ngaˬ kaꞈ yawˇ geh teˇ geh hkanˍ suh peuˬ. Chi beuꞈ ngaˬ teꞈ chehˇ ve lehˬ ngaˬ maˇ heˆ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ chehˇ ve tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve le. A nyi iˉ kaˆ tuˬ htaˇ yaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ piˇ ve, ngaˬ hui iˉ kaˆ hk'aw tuˬ keu-a ve teˇ hkui lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh ve, ngaˬ hui g'aꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo suh ve k'awꞈ tawˆ la ve lehˬ, chaw awˬ suhˉ yoˬ k'oˆ ve. Chaw awˬ suhˉ chi ve awˬ hk'aw lo a shu chehˇ le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ la peuˬ ve. Mawˬ g'a ve shiˍ sha ve htaꞈ g'a k'oˆ k'o, chaw teˇ g'aˇ naˬ jaˇ ve awˬ suhˍ fiˍ-o ve, awˬ suhˍ g'a keu ve yoˬ. Teˇ to piˇ a tehˇ kehˬ baˬ k'oˆ ve le. Nawˬ ve awˬ suhˍ a cuˇ le shu ve a shaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ k'oˆ ve chi pa taw teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ suhˍ ca tanˇ piˇ ve awˬ suhˍ loˍ la ve. Awˬ suhˍ keu ve htaꞈ g'a hkanˍ-oˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve awˬ suhˍ maˇ cawˬ-e ve pa taw, shu ve awˬ suhˍ yawˇ awˬ hk'aw lo keu leh shu ve awˬ suhˍ htaꞈ te leh yawˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ laˇ leh, a shaꞈ teꞈ a laˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ suhˍ keu-a k'o taˇ heꞈ kaꞈ pa-e law k'oˆ mawˬ le. Yaˇ ehˉ htaˇ k'o chi hk'e maˇ heˆ. Naˬ hk'e jaˇ leh awˬ suhˍ keu piˇ leh chi hk'e chi hk'e le hpehꞈ tawˆ la law tehꞈ kaꞈ chaw teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve yoˬ. Shu ve awˬ suhˍ ngaˬ hui geh lo loꞈ la laˇ k'o, ngaˬ hui ve chi mehˇ leh, shu ve hk'e le hpehꞈ la g'a ve chi ve kaꞈ ngaˬ hui seˉ piˇ nyaˇ ve daꞈ awˬ hk'aw lo nyi kaꞈ caˇ k'aꞈ caˇ hawˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ shuˍ le k'oˆ k'o, aˬ miˍ shiˉ g'euꞈ maˇ heˆ laˇ ngaˬ hui sho laˇ oˇ ve htaꞈ kaꞈ shuˍ ve. Shiˉ g'euꞈ k'oˆ ve chaw naˆ hkui yoˬ, awˬ g'euˆ maˇ cawˬ, aˬ miˍ kaꞈ maˇ cawˬ. Sho hteh k'oˆ ve kaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ g'euˆ maˇ cawˬ, chiˆ kaꞈ maˇ chiˆ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ htaꞈ aˬ miˍ chiˆ piˇ-a k'o, shiˉ g'euꞈ chi kaꞈ nyiˉ-ehˍ pfuhˍ-ehˍ hpehꞈ leh awˬ g'euˆ kaꞈ tawˆ leh chiˆ aꞈ chiˆ la ve. Sho hteh chi kaꞈ aˬ miˍ chiˆ piˇ-a k'o, nyiˉ-ehˍ pfuhˍ-ehˍ hpehꞈ leh awˬ g'euˆ kaꞈ ba la leh aˬ miˍ kaꞈ k'awꞈ tawˆ la ve. Teˇ naꞈ htaˇ sho hteh leh shiˉ g'euꞈ hk'aw aˬ miˍ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ aˬ miˍ chiˆ piˇ-a htaˇ nyiˉ-ehˍ hpehꞈ leh awˬ hk'aw leh awˬ g'euˆ ba la leh k'awꞈ chiˆ tawˆ la ve. Aˬ miˍ aꞈ pa taw hpehꞈ la ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ laˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui tiˉ k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ le. Liꞈ hkawˇ bvuhꞈ paˍ k'oˆ ve naˉ, tuˍ nyaˆ ceh tiˉ yoˬ naˉ, teꞈ chiˉ maˇ heˆ k'oˆ ve tuˍ nyaˆ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Pa k'ai ve yoˬ. Awˬ hoꞈ ha teˇ ceuˬ ceuˬ tawˆ la ve yoˬ. Hpehꞈ tawˆ la ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chi htaꞈ hkanˍ yuˬ chehˇ tuˬ loˍ ve awˬ hk'aw lo, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ mvuhˇ lawꞈ k'aw tcuhˆ htaˇ iˉ kaˆ ca hk'u la ve ceˇ. Htoꞈ ma pa taw le, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ, awˬ hpawˇ kaꞈ ngaˇ g'aˇ gaˬ peuˬ ve le. Awˬ kaˍ awˬ nu hk'aˬ maˇ cawˬ naˍ maˇ shiˍ-oˬ. Chi pa taw chaw moˍ chaw cawˇ mehˆ hpfuhˇ maˇ tawˍ haˆ. Chaw maˇ iˉ kaˆ maˇ hk'u ve shu kanˉ te k'ai ve awˬ yanˇ gawˬ lehˬ ca hk'u la htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ daꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ bon hkawˇ maˍ piˇ leh awˬ lawn to piˇ htaˇ, Meˍsiˉyaꞈ yoˬ tehꞈ g'a shiˍ leh, teˇ pawˆ hk'aˆ hk'aw g'uiˇ k'oꞈ-e leh, nawˬ hui haˉ nyi laˇ. Ngaˬ hk'a hpehꞈ ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ htaꞈ hto laˇ g'a ve teˇ g'aˇ cawˬ ve, Meˍsiˉyaꞈ yoˬ hehˉ, Hkriꞈ yoˬ hehˉ tehꞈ shaˉ hkiˆ ca hkanˍ-e ve, chaw aꞈ maˇ mawˬ haˆ ve chaw, chaw aꞈ chaw geh k'ai leh tawˇ yaw haˆ la ve k'oˆ ve chaw, yawˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ponˬ piˇ hpehˇ piˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon aꞈ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, pa laˇ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ chi haꞈ haˉ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 4:13 awˬ hk'aw lo nyi ngaˬ Yoˇhanˬ leh Peˍtruˆ leh Yoˇhanˬ, yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o, chaw chi teˇ g'aˇ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ ve awˬ meh aꞈ cuˇ leh shaˉ hkiˆ kaꞈ taˇ hkanˍ, bon kaꞈ taˇ maˍ k'oˆ leh nyiˉ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui lehˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve, g'a shiˍ ve, g'a kaˇ ve maˇ hto leh maˇ hpehꞈ k'oˆ ve, Peˍtruˆ leh Yoˇhanˬ chi nyiˇ g'aˇ chi liꞈ maˇ henˇ jaw leh liꞈ maˇ shiˍ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, paw hkuˇ teˇ hpaˍ, Yuˇdaꞈ chaw bon huˉ bon naˬ teˇ hpaˍ anˇ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve, liꞈ maˇ shiˍ-a ve, liꞈ maˇ g'a henˇ jaw ve Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po hk'aw ngaˇ caˇ paˍ meh, aˬ htoꞈ ma pa taw Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lonˉ awˬ hk'aw lo bon huˉ bon naˬ chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ huˉ-a leh tawˇ yaw g'a ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ bon teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ suhˉ hpehꞈ la ve tiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ hui teꞈ chiˉ maˇ heˆ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh yawˇ kanˉ te laˇ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ ha hpu chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ ha hpu aˬ miˍ aꞈ taˇ suh tcuh, Awˬ ha hpu htaꞈ dawˇ haˍ tuˬ taˇ te. Ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ kanˉ te laˇ chehˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ ve k'o, shiˉ g'euꞈ hpehꞈ leh naˆ hkui naˆ tawˉ hpehꞈ-a kaꞈ, aˬ miˍ nyiˉ pfuhˍ te leh ba-ehˍ chiꞈ cuˇ te leh awˬ bon piˇ g'a ve a shaꞈ teˇ maˬ g'a ve yoˬ k'oˆ ve chi, nyiˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ k'oˆ ve teˇ g'aˇ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh uiˍ la ve, g'aˇ uiˍ la ve a shaꞈ teˇ maˬ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la piˇ-oˆ k'oˆ leh, 2 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ka naˉ 18 maˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ leh Htaiˍ hk'awꞈ paˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo leh, yawˇ htaꞈ shiˍ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui uiˍ la piˇ-oˆ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh g'a uiˍ la tuˬ cawˬ ve yoˬ. Na g'a ve tawˇ hkawˇ a g'a yehˇ k'o, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ paw la leh, teˇ ha pa kaꞈ nyiˇ ha pa kaꞈ shehˆ ha pa kaꞈ awˇ ha pa kaꞈ, a maˇ uiˍ la mawˬ k'oˆ ma k'awˇ laˇ k'o, teˇ ceuˬ ceuˬ hpiˇ-oˬ ve yoˬ ve. Naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ haˉ maˍ leh haˆ g'a gu tuˬ yoˬ. Maˇ gu-a k'o, yawˇ maˇ uiˍ la puiˉ-oˬ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ k'oˆ ve chaw g'a uiˍ la tuˬ ve, chi hk'e te leh uiˍ la ve chaw kaˬ lo meuˇ-a ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ, k'oˆ nyiˇ k'oˆ nyiˇ te paw la leh uiˍ la ve chaw teˇ deˇ hpehꞈ ve, hk'aˬ hk'e te uiˍ la ve le. Awˬ e ve cuˉ dawˬ ve, awˬ pa e haꞈ shaˉ laˇ ve hawˉ lo chehˇ leh, awˬ meuˇ meuˇ uiˍ la ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Peuˬ k'o kaꞈ ngaˬ hui teˇ hkui caˬ ti ve, shaˍ maˍ ti ve, ti ve teˇ yanˇ htaˇ ti keu-a lo awˬ yeˬ yeˬ la-oˬ law k'oˆ ve chi, yeˬ la-oˬ k'oˆ laˇ k'o leh, awˬ meuˇ awˬ meuˇ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi yawˇ hk'aw yawˇ uiˍ la ve uiˍ la kuiˬ ngaˬ hui maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ti-oˬ k'oˆ laˇ gaˬ k'o uiˍ la ve k'oˆ ve chaw g'a cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yawˇ Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ k'oˆ ve kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a uiˍ la piˇ ve, a nyi hk'awꞈ kaꞈ chi hk'e ceh yoˬ, chi hk'awꞈ neˉ hk'awꞈ gaˬ kaꞈ chi hk'e ceh yoˬ maˇ g'a hpehꞈ. Teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ g'a uiˍ la piˇ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ tiˉ k'o mawˇ k'ai kaꞈ, ngaˬ hui ve co ha hpawˇ chaw teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu daꞈ la tuˬ awˬ pon a htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Yaˇ ehˉ lehˬ cuˉ maˇ dawˬ leh maˇ hpehꞈ ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve cuˉ htaꞈ maˇ dawˬ leh maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a henˇ yuˬ tuˬ yoˬ. Chaw yaˇ awˬ hkaoˍmonˇ awˬ pa taw a shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ pa taw tehꞈ Maꞈhtehˍ liꞈ awˇ awˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, 119 pawˆ biˇ chi mawˬ tehˉ 105 awˬ hk'aw lo kaꞈ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ lehˬ ngaˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ awˬ g'euˆ paw laˇ ve aˬ miˍ kawˆ faiˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. K'o k'o, 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 2, 2 awˬ hk'aw lo kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo paw la peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ, co ha ve cuˉ g'uiˬ tehꞈ k'oˆ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a henˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, Liꞈ hpu g'a g'aw ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ hteꞈ k'o, Liꞈ hpu g'a g'aw ve yoˬ. Bon hkawˇ g'a na ve yoˬ. Na ve hk'e le g'a henˇ yuˬ ve yoˬ. G'a te ve yoˬ. Oˇ hk'e htehˆ uiˍ la ve peuˬ k'o, bon g'a lawˬ ve yoˬ. A shu yawˇ hk'aw yawˇ teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve a shaꞈ g'a cawˬ la ve chi G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve, a pehˉ meuˇ te awˬ k'aˉ caˉ ve hk'e le caˉ daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve peuˬ k'o, bon yehˬ g'a k'ai ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw uiˍ la gaˇ k'o, bon yehˬ k'ai ve, bon maˍ laˇ ve g'a kaˇ ve, bon lawˬ laˇ ve g'a haꞈ yuˬ ve, shu hkawˇ yehˬ k'a ve G'uiˬsha chiˇ mvuh ve shaˉ hkiˆ hkanˍ ve hkawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ ve, bon yehˬ maˇ taˆ leh ngaˬ hui ve co ha uiˍ la maˇ g'a. Bon yehˬ g'a taˆ tuˬ yoˬ. Bon g'a lawˬ tuˬ yoˬ. Chi ceh tiˉ maˇ sheˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ chawˇ g'a te tuˬ ve, teˇ yehˬ teˇ yehˬ g'a guiˇ daꞈ tuˬ ve, ha lehˬ ve chaw geh g'a ha lehˬ tuˬ ve, dawˇ haˍ ve chaw geh g'a ga daꞈ tuˬ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo cawˬ la ve kanˉ teˇ hpaˍ k'o, teˇ g'aˇ teˇ maˬ te puiˉ ve hk'e g'a te tuˬ ve, tanˇ kuiˬ luˬ kuiˬ cawˬ k'o kaꞈ g'a tanˇ tuˬ ve, ponˬ la ve teˇ shiˉ bon maˍ-oˬ le. Tanˇ ve luˬ ve k'oˆ chaw G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve, tanˇ ve luˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a ve, tanˇ ve luˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ la ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui te ve htaˇ hehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui uiˍ la heh la ve a shaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo uiˍ la heh la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ loˍ ve yoˬ. G'aw ve, henˇ ve, jawˬ ve, shawˉ ve, na yuˬ ve awˬ hk'aw lo g'a te ve yoˬ. G'uiˬsha geh awˬ chawˇ te ve, bon lawˬ ve g'a cawˬ ve yoˬ. Bon yehˬ taˆ ve g'a te ve yoˬ. Bon yaˇ teˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ chawˇ paˆ mui daꞈ ve g'a cawˬ ve hk'e, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le, chiˇ aꞈ ve a shaꞈ cawˬ htaˇ hehꞈ, awˬ meuˇ awˬ meuˇ uiˍ la heh la ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ lehˬ maˇ puiˉ. Puiˉ a ve chaw teˇ g'aˇ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ meuˇ awˬ meuˇ puiˉ la ve, shiˍ la ve, heh la ve a shaꞈ hk'aw gaˬ la tuˬ yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ k'oˆ ve, uiˍ la heh la gaˇ ve k'o, caˇ nyi lawˇ nyi ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Maˇ paiˍ jaw ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ yaꞈ k'aw juˇ puiˉ la tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Liꞈ maˇ na ve yaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ve kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na liꞈ awˬ tanˇ k'awꞈ taˆ e tuˬ ve awˬ lawn k'oˆ ve kaꞈ maˇ cawˬ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ tuˬ ve teˇ maˬ chi a htoꞈ ma le k'o, caˇ nyi lawˇ nyi laˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-aw leh neˇ haiˬ maˇ g'aˇ leh neˇ haiˬ ngaˬ hui a maˇ beˬ g'aˇ-oˬ k'oˆ ve maˇ heˆ-aw. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 2 leh 3 awˬ hk'aw lo, ngaˬ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ ve teˇ yanˇ ha lehˬ chehˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui yonˍ ve nyi ma lehˬ lawˇ nyi ve htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ htaˇ, nawˬ hui yeunˇ hkanˍ puiˉ la tuˬ ve htaꞈ nawˬ hui shiˍ ve yoˬ. Ka naˉ awˬ hk'aw lo, nawˬ hui teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ yawˇ k'ai leh, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo hk'a biˇ hpehꞈ la tuˬ, yeunˇ hkanˍ puiˉ ve nyi ma biˇ laˇ htaˇ hk'a gaˬ te-oˆ. Beˬ ve lawˇ ve k'oˆ ve စုံစမ်းနှောင့်ယှက်ခြင်း၊ စုံစမ်းသွေးဆောင်ခြင်း၊ ဖြားယောင်းခြင်း ngaˬ hui g'a hpuˇ tuˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, shi tehˬ shi ma ve aꞈ heuˆ gaˇ k'o, aˬ miˍ awˬ hk'aw lo g'a keu lawˬ ve ceˇ. Maꞈ yaˇ tehˬ tehˬ ve aꞈ heuˆ gaˇ k'o, nyiˇ shehˆ ha pa nyiˇ shehˆ shehˆ taˆ leh maˇ hpehꞈ naˉ, ချွေးထွက်များမှ သွေးထွက်နည်းမယ် k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, kuiˬ nyi naˍ paˆ shuˉ ve te leh te jawˬ ve shawˉ ve tehˆ loˍ daꞈ tuˬ awˬ pon maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ te htaˇ maꞈ bawˆ kuiˬ lo yawˇ ve a shaꞈ g'a ponˬ tuˬ ve, oˇ ve hk'a shuˍ shiˍ laˇ maˇ shiˍ laˇ, na g'a laˇ maˇ na g'a laˇ k'oˆ ve chi htaꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ liꞈ hk'a dehꞈ na nyi htaˇ, shiˍ maˇ shiˍ ve k'oˆ ve htaꞈ shiˍ la tuˬ. Chi pa Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la heh la tuˬ awˬ k'o, beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ jaw taˉ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 2 18 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve yoˬ ceˇ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 4 15 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ beˬ ve lawˇ ve g'a hpuˇ kaꞈ yawˇ venˇbaˆ maˇ te tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 10 ka naˉ 31 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ hkanˍ g'aˇ lawꞈ lawꞈ ve htaꞈ kaꞈ maˇ hkanˍ tcuh laˇ ceˇ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le beˬ laˇ lawˇ laˇ ve htaꞈ maˇ g'a hpuˇ hpuˇ e te leh uiˍ la heh la ve a shaꞈ cawˬ la maˇ g'a ve pa taw, g'a hpuˇ ve teˇ pawˆ le le hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo bon lawˬ leh tawˍ daꞈ leh, a shu yawˇ ve co ha a shaꞈ uiˍ la heh la tuˬ g'a te ve mehˍ. Beˬ ve lawˇ ve teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ hkanˍ g'aˇ htaˇ leuˉ leh uiˍ la ve, heh la ve, yeˆ cehˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo gaˬ la g'a ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ uiˍ la heh la-oˬ ve teˇ hpaˍ, awˬ suhˉ hpehꞈ la geh ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, laꞈ sheh sheh piˇ tuˬ ve, g'a ga chiˇ cawˬ tu piˇ tuˬ ve, g'a ga sheh k'ai piˇ tuˬ ve, teˇ geh k'ai piˇ tuˬ ve, teˇ naꞈ kaꞈ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ taˍ ve teˇ hpaˍ ve awˬ vuiˬ cawˬ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ dawˇ nawˇ leh, bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, chi miˬguiˬ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve chaw g'a hpehꞈ la ve yoˬ, g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ ka naˉ ve 5 13 te leh 16 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ yoˬ. Nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ yoˬ tehꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ maˇ heˆ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve teˇ g'aˇ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui ve aˉ lehꞈ shu aꞈ mehˍ piˇ ve hk'e, ngaˬ hui ve awˬ g'euˆ shu aꞈ ba piˇ ve hk'e, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma puiˉ a le, aˬ htoꞈ ma shiˍ a le, aˬ htoꞈ ma te g'a awˬ le. A shu yawˇ shiˍ yawˇ puiˉ yawˇ na g'a leh G'uiˬsha piˇ a laˇ ve taˍ laˬ taˍ htaꞈ a shu yawˇ chehˇ kuiˬ lo hk'a dehꞈ yehˇ ve chaw g'a hpehꞈ ve. Maꞈhtehˍ liꞈ 25:14 leh 30 awˬ hk'aw lo, awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ puiˉ ve hpehꞈ ve htaꞈ nyi leh, teˇ g'aˇ htaꞈ 5000, teˇ g'aˇ htaꞈ 200, teˇ g'aˇ htaꞈ 100 piˇ aˉ leh, ca kaˬ-oˬ k'oˆ piˇ aˉ leh yaꞈ k'aw tawˆ k'ai ve. 5000 g'a paˍ ca te leh 5000 g'a ve yoˬ. 200 g'a paˍ ca kaˬ leh 200 g'a ve yoˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui htaꞈ piˇ a laˇ ve taˍ laˬ taˍ lehˬ hteˇ leh chi ve htaꞈ maˇ la tuˬ g'a te ve yoˬ. Maˇ shuˍ daꞈ law. 5000 g'a paˍ k'o 5000 g'a tuˬ te ve, 200 g'a paˍ 200 g'a tuˬ te ve, 10000 g'a paˍ kaꞈ 10000 g'a tuˬ g'a te tuˬ ve, maˇ te ve k'o chaw ngaˬ hui awˬ bon maˇ cawˬ ve chaw, awˬ hkui pehˆ-oˬ ve aˉ lehꞈ hk'e le g'awˆ baˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve chaw awˬ suhˉ hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui gaˬ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo aˬ htoꞈ ma g'a hpehꞈ piˇ tuˬ le. Yoˇsehꞈ shu ceˬ g'a te kaꞈ, shu miˇ g'a chehˇ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ cuˇ leh, suhˆ cehˬ teˇ cehˬ daꞈ k'o ngaˆ awˬ hinˉ awˬ meunˍ hkeh jehˇ g'a ve k'oˆ ve hk'e le, teˇ te peˬ kaꞈ ve ngehˆ taˍ taˇ naˉ na-e diˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ yoˬ. Yoˇsehꞈ teˇ g'aˇ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi hk'a peu-eˬ kaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo g'a chehˇ ve, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ g'a meuꞈ ve kaˆ ve htaꞈ g'a ponˬ ve hk'e le k'awꞈ paw sha leh uiˍ la ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve gaˬ ve chehˇ kuiˬ lo yawˇ k'ai ve mehˆ leh uiˍ la daꞈ la ve chaw hpehꞈ tuˬ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve chaw awˬ suhˉ teˇ hpaˍ te tuˬ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ ngaˬ hui hpehꞈ la taˍ peuˬ ve mehˍ. Ngaˬ hui ve awˬ suhˉ chi awˬ htaꞈ hpawˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve nyi ma, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi ponˬ laˬ htaˇ ve maˇ heˆ leh, chi beuꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ taˍ peuˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ le. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ leh, a shaꞈ chi awˬ hk'aw lo sheh k'ai laˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ geh teˇ geh uiˍ la ve ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve yoˬ. Beˬ ve lawˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ hkanˍ g'aˇ htaˇ, pfuhˇ dawˇ pfuhˇ dawˇ a htaˇ ngaˬ hui yaꞈ k'aw juˇ puiˉ la ve hk'e le, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'aˇ htaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve chi heh la ve hk'e le, heh laˇ-oˬ ve a shaꞈ k'oˆ ve chaw, a shu yawˇ gaˬ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo awˬ bon piˇ g'a ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ ve awˬ hk'ehꞈ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh teh taˍ laˇ ve pa taw, yaꞈ k'aw juˇ jawˬ geh ve yaˇ ehˉ cawˬ ve hk'e le kanˉ hk'a dehꞈ te g'a peuˬ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve chaw awˬ suhˉ deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, nyi ma awˬ piˍ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ piˍ, taˇ heꞈ awˬ piˍ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e te leh, G'uiˬsha ve nyi ma cawˇ jaˇ ve, biˇ jaˇ ve, daꞈ jaˇ ve a loˍ htaꞈ nawˬ hui shiˍ leh fuiˍ daꞈ g'a tuˬ, nyi ma awˬ suhˉ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve, chaw awˬ suhˉ ngaˬ hui hpehꞈ peuˬ ve chi ve lehˬ, G'uiˬsha ve nyi ma cawˇ jaˇ ve, biˇ jaˇ daꞈ jaˇ ve htaꞈ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ peuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ geh ngaˬ hui chaw awˬ piˍ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la peuˬ ve mawˇ peuˬ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ maˇ g'a piˍ hpehꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ suhˉ awˬ suhˉ g'a hpehꞈ k'ai tuˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh yaꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Chi hkui ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh loꞈ e tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, shu yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hkaoˍmonˇ htaꞈ yuˬ leh bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Bon hk'awꞈ nawˉ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pehˬ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui hkaoˍmonˇ awˬ pon teˇ geh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh a veuˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui mehˆ hk'oˆ hk'a tawˍ leh g'a mawˬ tuˬ, teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve yoˬ. Suh ve htaꞈ g'aˇ leh k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a haꞈ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ htaꞈ g'a peuˬ. A nyi htaˇ iˉ kaˆ hkanˍ tuˬ peuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ geh teˇ geh bon lawˬ htaˇ kaꞈ te leh, Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ hk'aw teꞈ la chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ ve chi piˍ k'ai maˇ hpehꞈ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, teˇ nyi le le awˬ suhˉ hpehꞈ chehˇ tuˬ ve bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ peuˬ ve hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve hkaoˍmonˇ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ chehˇ ve yoˬ. Yuˬ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hpehꞈ ve aꞈ kehˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw awˬ suhˉ hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ ve awˬ bon htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cuˇ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ leh, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve uiˍ la heh la leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui gaˬ e hpehꞈ tuˬ awˬ pon, hkaoˍmonˇ htaꞈ caˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Chi teˇ hkui hkaoˍmonˇ kaꞈ a pehˉ meuˇ g'uiˬ kaꞈ teˇ geh pehˬ laˇ tuˬ yoˬ. Aˬ moˍ teˇ hkui a pehˉ meuˇ g'uiˬ awˬ pon teˇ pawˆ bon lawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui hkaoˍmonˇ g'a laˇ k'o, awˬ htiˆ hpehꞈ pa taw hpeuꞈ leh gaˬ sheˍ. Aˬ moˍ teˇ hkui teˇ geh caˇ awˬ pon htaˇ teˇ geh caˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Chi lehˬ nawˬ hui awˬ pon ngaˬ ve awˬ to hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ te-oˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh ca-oˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ kawˆ htaꞈ htawˇ yuˬ leh bon chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui kawˆ awˬ pon bon chiˇ mvuh g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui hk'ehꞈ ve a ciˉ hk'ehꞈ leh yuˬ a sheˍ le peuˬ teˇ pawˆ tiˉ ngaˬ hui dawˬ g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ a veuˬ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ miˇ htaꞈ hpanˍ ciˍ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, te hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ to cawˬ taˍ htawˇ a shaꞈ maˇ cawˬ. A shaꞈ cawˬ htawˇ co ha maˇ cawˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ to htaꞈ miˬguiˬ jeꞈ yuˬ leh te hpanˍ laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, teꞈ ve co ha teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha geh lo ve a shaꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui lehˬ a shaꞈ teꞈ la ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ ve awˬ to chi G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ, yaꞈ nyi nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve awˬ to nyi ma co ha nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ yuˬ laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan hkanˍ suh htaˇ, laꞈ ka hk'oˆ lo g'a sheˆ taˉ ve awˬ suhˍ, awˬ suhˍ sheˆ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, venˇbaˆ ponˬ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ ve k'oˆ ve pa taw, to nuˇ to shaˆ ve awˬ suhˍ lehˬ chaw yaˇ ve venˇbaˆ htaꞈ maˇ ponˬ g'a htawˇ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu ve awˬ suhˍ lehˬ ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ ponˬ g'a ve yoˬ. Awˬ suhˍ lehˬ a shaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh, tuˍ hpfuh hk'aw tuˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ peuˬ ve htawˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve, chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ suh leh k'awꞈ teꞈ tu la ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ htaꞈ yonˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve co ha kaꞈ maˇ g'a suh leh co co taiˍ taiˍ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ tuˬ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ngaˬ hui uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ pon, teˇ nyi le G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ laˬ leh bon lawˬ ve oˉ k'oˍ pui ve, tanˇ ve luˬ ve leh, G'uiˬsha ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui uiˍ la heh la ve hk'e le, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo lehˬ, beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui paiˍ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ leh huˉ yeˬ g'a tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ceh tiˉ k'o huˉ yeˬ maˇ g'a htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh ga laˇ chehˇ ve htaꞈ cuˇ leh, miˬguiˬ ve beˬ ve lawˇ ve htaꞈ kaꞈ g'aˇ leh uiˍ la heh la ve a shaꞈ leh, uiˍ la heh la peuˬ ve a shaꞈ teˇ maˬ lehˬ, chi miˬguiˬ yaˇ awˬ pon aˉ lehꞈ hk'a shuˍ awˬ g'euˆ hk'a shuˍ awˬ bon cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ cuˇ leh awˬ nu chaw teˇ hpaˍ awˬ bon cawˬ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma co ha htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ maˇ heˆ k'o Yeˍsuˆ ve a shaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shaˉ hkiˆ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, yaꞈ nyi Jawˇmawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ chi htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve yoˬ. A pehˉ meuˇ g'uiˬ htaꞈ dawˬ leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hpehꞈ ve aꞈ kehˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ka tiꞈ shaˉ caˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ hk'a dehꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh, laˬ tuˬ ve teˇ ha pa Jawˇmawˇ pawehˇ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ mi htaˇ hk'a gaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, kawˆ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Chi ve lehˬ ngaˬ ve awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ shaˉ caˆ awˬ suhˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ te-oˬ k'oˆ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh dawˬ-oꞈ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ nawˬ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ chehˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ geh lo haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ chehˇ taˍ ve yoˬ. G'a te piˇ leh ngaˬ htaꞈ te laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, teˇ hkui haꞈ pehnˇ ve hpu tanˇ ngaˬ hui shaw tuˬ yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve hpu tanˇ shaw k'ai chehˇ htaˇ, KLBBS Liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ hkawˉ yehˬ k'a leh G'uiˬsha chiˇ mvuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve chaw yaˇ ca chiˇ mvuh maˇ peuˬ. Hpu shi mawˇ jeˬ paˍ leh maˇ g'a maˇ g'a, yawˇ ha shehˍ teˇ chi hkawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ yaˇ k'oˆ taˍ laˇ. Yeˍsuˆ laꞈ ka awˬ hk'aw ngaˬ bon hk'aˇ suh, laꞈ ka hk'oˆ ve suhˉ ngaˬ ca veuꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo cawˬ suhˉ hpehꞈ laˇ. Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, Hkriꞈ awˬ hk'aw htaiˍ hk'awꞈ g'a, awˬ hk'aw te ve g'a, awˬ hk'aw Hkriꞈ ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw g'a te, Hkriꞈ awˬ hk'aw Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ cawˬ daꞈ ve hkawˇ g'a paw g'a paw. G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ ve htaꞈ yonˍ leh a yonˍ ve iˉ kaˆ htaˇ tuˬ, Hkriꞈ hk'aw paw la peuˬ ve chaw hui lehˬ, awˬ piˍ mehˆ k'ai cawˬ suhˉ hpehꞈ laˇ. Hkriꞈ hk'aw paw la peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ ca leh nyi ma dawˇ hk'aˇ, awˬ piˍ Hkriꞈ awˬ hk'aw teˇ mehˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw, awˬ piˍ hk'a peu-eˬ mehˆ hk'a peu-eˬ Hkriꞈ awˬ hk'aw awˬ suhˉ hpehꞈ la yoˬ. Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, Hkriꞈ awˬ hk'aw htaiˍ hk'awꞈ g'a, Hkriꞈ awˬ hk'aw te ve g'a, Hkriꞈ ve awˬ suhˉ htaꞈ pa taw g'a te, Hkriꞈ awˬ hk'aw Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ cawˬ daꞈ ve hkawˇ g'a paw g'a paw. G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh a yonˍ ve iˉ kaˆ htaˇ tuˬ, Hkriꞈ hk'aw paw la peuˬ ve chaw hui lehˬ, awˬ piˍ mehˆ k'ai cawˬ suhˉ hpehꞈ laˇ. Hkriꞈ hk'aw paw la peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ ca leh nyi ma dawˇ hk'aˇ, awˬ piˍ Hkriꞈ awˬ hk'aw teˇ mehˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw, awˬ piˍ hk'a peu-eˬ mehˆ hk'a peu-eˬ Hkriꞈ awˬ hk'aw awˬ suhˉ hpehꞈ la yoˬ. Hkriꞈ awˬ hk'aw paw peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ suhˉ hpehꞈ la. Hkriꞈ hk'aw paw peuˬ ve chaw Hkriꞈ htaꞈ co co chiˇ mvuh-oˬ. Ngaˬ hui shawˍ tehꞈ taˍ ve taˇ tuˬ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chehˇ a piˇ shaˍ. Ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ awˬ suhˉ awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ a loˍ cawˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ ve yaˇ k'aweh shawˍ laˇ tuˬ maˇ keunˍ htawˇ, nawˬ geh lo cawˬ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ maˇ sheˉ lai maˇ ponˬ piˇ leh, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ chi ma k'awˇ ma teꞈ ve co ha a shaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ ta, ngaˬ hui hkanˍ cawˇ ve awˬ ta, nawˬ laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ teꞈ tu la leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh, haꞈ shaˉ ga la bon naꞈ ga la chehˇ ve, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ hk'a dehꞈ g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui awˬ ta g'a tuꞈ g'a hkanˍ taˉ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a shu yawˇ nyi ma cawˬ ve hk'e, nawˬ ve mvuhˇmiˬ kanˉ awˬ pon dawˇ cheˆ leh tanˇ taˍ ve yoˬ. Tanˇ tuˬ chi ve htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ laˇ leh loˍ chehˇ cuˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ awˬ pon awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. G'a taˇ g'a loˍ peuˬ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ, G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh haꞈ shaˉ leh awˬ bon naꞈ ga laˇ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh hk'aw pa bon htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'aw taˇ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a gaˬ la ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ leh, mvuhˇ haw awˬ hk'aw lo ngaˬ geh teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ k'oˆ, hkawˇ yehˬ awˬ moˍ k'a chiˇ mvuh k'ai laˇ ve teˇ moˍ le le teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui htaˇ po htaˇ laˇ ve hkawˇ k'aˉ ha moˍ caꞈ keu caꞈ hk'aˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ k'ai laˇ ve leh, ngaˬ hui k'aw jaw hk'oˆ lo chehˇ leh teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ chiˇ aꞈ k'ai laˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ, ngaˬ hui mvuhˇ hk'aw mvuhˇ paˍ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ k'a meuˬ hkawˇ teˇ maˬ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve naˍ baꞈ 195 maˬ, naˍ baꞈ 195 maˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ sheˍ htaˇ, yawˇ ve awˬ hpfuhˆ awˬ hpfuhˆ cawˬ ve yoˬ. Htaˇ po hkawˇ na leh teˇ geh tuˬ k'a chiˇ mvuh a veuˬ. Shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ceˬ shehˍ hpaˇ Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve, venˇbaˆ yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a peu-eˬ leh, ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ muiˬ daꞈ ve pa taw g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la gehˇ sheˍ ve teˇ hpaˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teꞈ k'ai chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.